Menim teregimni suvarmağa unutmağan içün sağ ol! Sağ ol! Ya bu terekni men saçqan edim de, ne vaqıt o seniñ oldı, a? Bitam aytqan masallar, diñleñ Osman, Asanlar. Masalda çoq ikmet bar, yahşı diñleñ, balalar. Yahşı diñleñ, balalar. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bu masal eki qomşu aqqında ve alma teregi aqqında. Men bilesem, bu masal pek meraqlı olacaq. Masalnı seyir etmege davet etemiz. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda. Mamut ağa, sen körmediñmi, kim menim evime kirdi? Yoq, yoq. Qaşığım da ğayıp oldı. Körmedim. Aydı, qandan keldi, anda da ketti. Balalar özleri meraqnen, elbette, olar çoq begeneler, em pek telmirip oturalar, endi körsetmege o öz bilgilerini işte, ve bu rollerni, endi rollerni ezberlediler, obrazlar üstüne çalıştıq işte, böyle seyircilerge köstermege azır demege de mümkün. Eñ esası masallarda bu samimiyettir. Bizim masallarımızda balalar ahlâq ve terbiye meselelerini açıq ettiler. Masallar pek meraqlı oldı. Çeşit türlü janrlarnı qullandılar. Mına bu altıncı avgust künü er kesni davet etemiz. Pek meraqlı ve tantanalı çıqışlar olacaq. Dünya eken, tılsımlı dünya eken, Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan.